Tātou Tapua'iga le atua. Ina pepese ia ile li o tau e a mio tonu. E ono lava ye wa mio sao na vivi atu. Ina vivi atu ia ile li ile kitara. Ia fai pesenga ia te ia ile na peli e se fulu o na manoa. Ina pepese atu ia te ia ile pese fau. Ia o tau tā maalie ma le leo fia fia. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tol tas pa ia e lo mātou tamā e whaapapau. O le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. O ala whai ma le loto whawhetai Samoa ili nei Taeao ili Tapua'iga. Si o mātou sula lo walofa ma lo wanga le lei wa tele na wā mo i mātou. Ai pangalawa lea tuai. E la ngona pea le ngau i ma le mativa wha lea nganga o tangata. Le ana leo mātou mua i wala au ai i la wa fio a nganga pa iai. A fio maia. E te tauto o lua ina o mātou loto o manei. E mwhai ona mātou wofo ina atu le tau langa wha awhitai i la wa fio i le moni ma le wha maoni e te tau ai. Ma ia i uai mea uma i le whaasirisiri ina o lo lavavi inga e lea unoa. O mātou te tālo i ala lava ia Yesu Keriso, lo mātou walii, mo lo mātou whaola. Amene. O le whaitau wina o le tusi pa ia. Tusi whilwhilia o le nei Taeao, o maua mailea i le whenga inga fau. Evangelia Luka lona matau pa se furu ma le tasi. O filfilia le fai upe tolu se fulu ma le fitu se ia o atu le fas fulu ma le fa. O le au faita wina na o ni nai fai upe. Evangelia Luka lona mata upe se fulu ma le tasi. Tolu se fulu ma le fitu le fas fulu ma le fa. O le au faita wina. Fafonga maia i nisi nei o a fionga pa ia lo tato watua. Ua feta lai o ia ai fai mai le tasi farisaio ia te ia. Late ai mai ia. O na ulu fale lea o ia o ta oto e tau mafa. Wai loa e le farisaio. O na ofo lava lea ina wale mua i mulu mulu ia. I le ai ai. O fetala i atu le li ia te ia. O tou farisaio. O whaamama ina lava i o tou le tua o le ipu ma le tānoa. Pei tai o te tonu o tau o tūtumu i mea o whaoa ma le ami o leanga. Ai o tau a watua o tau me whai ma mea alofa, whau ta foi, e ma mai mea uma ia te o tau. Oi ta alofa ia te o tau, a wawa tutusa o tau ma tuunga mau e lilo. O tangata foi o e o sava vali o la tau lunga, ua lei loe i la tau. Ia whamanuia mai le atua, e ala le tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā whionga pa ia. Ma ia tū maua tupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei se io o le whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo maleanganga pa ia. Amene. O mawale matua o le launga mai le tusi o le whenga inga fau na whaita wina. Evangelia Luka no na mata upu se fulu ma le tasi. O whaunga ina le whai upu e fas fulu ma le lua e whai mamatua whaafafonga o te toi whaita wina. Oi tā lofa fo ia te o tau farisaio. A wātou te avatu me se fulu a ila mili. Ma le pekano. Ma la autoto umai aina. A watu ua e o tau le whaamasinonga ma le alofa i le atua. O se manatu e au iei mawhauwhaunga whaalea nganga i le nei Taeao e whaapea. Whaavasenga mea e te tau o na whaamua mua.
whaavasenga mea e te tau o na whaamumua. O upu a masani ai le atunuu o Samoa o le atunuu o Uma o na tofi. O le ia i vivia e le ngawhatau limaina e se tasi o na toia wau. E masani foi o na whapea ua ta otoa a o se alau. O nei tau whinga o lo atangia ai le whawai mautu o se atunuu. A wai a mata mai lava i le tua sivi se ia pa ia le moana sausau. O lona fale Samoa wa ingo ao na pou. A o le vātangata e le mawhai o na whesopua i tū maanga. E mai lava i le sau whainga matai e o lava i whanau. Le vā e tapu o mātua ma whanau. Matai malana tautua. Le tua ngane malana whea ngainga e whaalupe o le i oi mata. Ai a le tangata ese wa avea maao whaalupenga i nuu malalawhanga. E o lava i tau mawhau mai au na ingo awa e ngatai tasi. Mataimi e te tau ai o na tau sami lea tangata ma lea tangata. Le pine wha mau o se atunu o whaavasenga mea uma. A o fōlinga o le tō wha ma maua naitua a. Ina ia maua le nofu le lei ma lea lofa i le vātangata. E fōlinga wha pēr se ata o lo ta oto i tutonu o le vaenga o le tusi o luka na o tātou whaita wina ma le whenga inga fō. O se vaenga o awa onga Yesu, a oanga atu ilana malanga i Jerusalem. Ma ua matawina Yesu nisi o vaenga o tū maanga le au farisaio, wa le mawhai o nātangi ai le alofa wha le atua i le vātangata. Ma ua fōlinga o ni tāo whinga e le mawhai lava o na toe sofa e se tasi. Le vala au li ai la e le farisaio Yesu, late wha tasi se tau maftanga. O se awa noa le lei mo Yesu, se i toi wha awasenga mea e te tau na ave i aile lātou wha mua. I le tūma le anga i utai ai mea nei o tau mawhitanga, wa mai a wha awasenga tūlanga E mo mi aile wha amamai no lima o lei tau sami, po le upu mulu mulu o lo whaunga ina mai e luka. E lualani vaenga tāu o lo whaima whaafita uli, i le va ai le farisaio i le vaenga leo le tala, mua. O le lefa whano ina o ao Yesu. Malelo na lua. O le ta oto a Yesu ma tau sami. Ao leitu a inga i le anga nuu wha ayutaia. O le ainga i aso whaisoo e au fi ai, ainga wha le ainga. Matua ma whanau. Ao ainga ia e whaonga ina ino foa ma laulau. Ile male isi o i tu a inga ainga. O ainga te tele po festivals. E au fi ai tangata tau aloa ma le maualunga o le society. E iai la ma le au farisaio i ainga nei. O le ainga la nei e whapea e ta oto maa ai. Leo lo atangia e le ainga muli a Yesu ma o na soo au le imaliu. Au nei ainga uma, e mo mi ai le whawhano ina le leo lima, na ia atangia ai le ola ma mao tangata. Mo le maualuka. E le ngata ina le whawhano ina lima o Yesu. Au lea fui sa ta oto Yesu ma tau sami. Wa vea maala e ofo ai le farisaio. Wa fo yo la to manatu. O Yesu o nao se tangata whaatau waa i le society. I le tau i ai le aita oto, ona e le tau aloha. Po lea foi. I le fea ngai Yesu, ma le farisaio, pe a fua i ai le anga ingo le society i ona po. Le nātura wa ai mau lalo a leo le tangata. Ma ua whaawasenga i le mawhauwhau le tangata tau aloa ma le tangata whaatau waa. Wa tosi tua oi ai le tangata mawalunga ma le tangata maulalo. Ai sila fo. O le whatua ma hea lava o na tala noa Yesu le tau o mata. Po fofonga i le tino atoa. Le fwai upe tolu sifuru ma le tolu ma le tolu sifuru ma le ono. Le tangata e whai fofonga e pongi sa pea i le vai. No le wha mawalunga ma le wha sausiti. Pāwai loto ia o le soifuanga whai utaia. O lo tau ma whai Yesu e sofa. Le vāta ngata e amana i ai tangata uma. O le naunau ta inga leo lo ia Yesu. Ia tangia lea lofa i le whaatino ina o le tūla fono. Lea lofa lea mai lea tua na ia wha ite ai tūla fono mo le soifua manuia o tangata uma. Tā lofa.
Le lava o lo manino le mata o le vai le fai upu a fai mo tātou matua. Ino lātou fai a mea mo le va ainga tangata. Ai amai le va ai i le atua ma lona finanga. O le isi a lofa wha le atua. Ma ua ngau ngau i fo le loto fiso soani yuso matangata. Wa vele tu la fono e fai mamai lei e mau ele ta mau ainga mo i lātou la. Fai mai wa lātou a vatu mea e se fulua i le mili. Mala au toto ai nau malawa. O tu ua le ami o tonu ma le wha masinonga le atua. Mangalo ni mawai le alofa tu noa o le atua le tangata. I leo le wha moe moe o Yesu e wha le anga le wha tino ina o le se fulua. Pei te olo o atangia mai ai whainga le ami o tonu a le au farisai. Le wha mai o tu o le ipu ai le o tu tonu. Fōlinga wa ai ai o le ola wha fia ami o tonu. O le ola wha fōlinga o le farisai. E ese upu he awa o atu i tangata. Ese mamao le wha mua mua o lo i le loto. Wha tāua Yesu le nganga e whai ai mea uma. Ia wha maite le alofa le nau nau e whaia le ami o tonu o le atua. Fōlinga mai e whaisi wha sima mafa o la whonga Yesu. I le wā inga leo le moni mau luka. Ua o le tunga mau lilo o lo whea i ai tangata i runga. Ua le ese ma le tangata o lo ola. Ua oti le nganga se tu lo. Leo o onga leo ua o i ai le vale tu lima o le wha mua mua. Ua wha taua soina i le oa ma le tofinga mau alulunga o le society. Ngalo le atua e ona le manuia. E mawhai o nā tangia lea ina ua le aisi a lofa i le vātangata i le society e whetala Yesu. E le mawhai o na e whai mai e te a lofa i le atua. A e te le a lofa i lo tua oe. Samoa e malau whafonga Tapua'iga i le nei Taeao. O lea fwoi se whamanatu o le tala le leimo i tātou uma. O a mai le tā sāwalinga whakerisiano i le nei vai tau o le soifua. O whea o ta oto ai le tā whamua mua. E tele i tua inga society o lo tātou soifua maolai. O lo a inga, o le nuu, o le mālo whapea le kalesi. E tofu ia vaenga uma malona whamua mua. Peitai. Ua tasi na ua saunia e le atua le whaolatanga. E ala ia Yesu ke viso. Ma whaasua whaina i tātou uma. O ke risiano mo le atua. I le manatu vai vai. Po anei mauso sa ye te uma. O le tā whaamua mua lea e manui ai. O le alofa i le atua. O le e o le tōwhinga o whaunga ina ai so tā whaataua. Tātou o mātua. O le tua lalo, ma le toi whangu o le tala le leili nei Taeao. O le tā whamua mua e whamua e mua i eile lumanai o whanau. Whatino pēlo tā tiute o le whatonu mā oai. O sau luma le mau māla malama ma le silfia e sese. O lofi ai whanau i nei ona po. O tau au ina manunu ai le whawai mautu. Wa awhi ai le watapuia o mātua ma whanau. Pele o le afuanga e lea o le tele o le mau whawhita uli. O fetu le ni mai nei ona po i nei whanau. Na tā whamua mua pito sili o na tā ua. Ia tai ma whaasino le whanau yala o le atua. Ua o le puna vaile o manuia. Unai ma losi le lotu e le ngata wasusa. Ma ia tausi pea i Tapua'iga fiafi. Pule ngā li ima whai pule. I le awa ia e lau puata ma whai ngā. A le whamanatu o le tala le leile nei Taeao. O lautou whama mau. E whetutu na ai mea e te tau o na whamua mua. O le manuia lau tele o le nuu a inga male e kālesia. O loo yo o tau a au. Ai a whai e tau solo mua e le tō whao na tūtū ma mau ma le atua. Pe fua foi whai unga i ni so tanga ma masaninga. Pa ulea le vai ingo le au whau saio. O le tangia le pūmate e ala i le fionga le atua le nei Taeao. Se i toi seu sila sila. Ina nei vale tu lima le whamua mua. Na ola whalo lo leo tupulanga lao vaoa mo a Taeao. Mo tātou iai le nei vai tau o le whesoa ina o le kālesia. I le tele ma le ano i o le mau whawhitau. Tātou mana tua leo se e kālesia na whawai ina se tangata. O le e kālesia na amata mea ai le atua. Ma le whamoe moe. E a vatu ai la tā au nanga e te tau moia. O le awala watangia ai le alofa le whatua o i o le atua. I lana tangata na i whaia.
O lo tā whaalupenga o le pale ali i o ana ngaluenga. E leo le whaamua lea le atua mo o ema. O lona winga. O lo soifua ma lo ne yola o foina mo le atua. E ala atu ilana e kalesia. Ia ave i aile tā whaamua. Le anga o le to ala whanau leo manu ia uma. Ma i o tātou langona ina pea le loto whaafeta ia e le atua. I ana mea lofa e tele ua tātou manu ia ai. Whamua lea Iesu lona tama. Na le tau teva i le whaataunu wina o le whaolatanga. Na i ui le sa tauro. Aena toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Ma o tau mau ai le ola manuia le whaavavau. Pea o tātou whaia pea le ami o tonu a le atua. Ia i le atua le vi inga. Nei se i o le whaavavau lava. Amene. A tātou vi atu i le atua i le vi inga i iwa se fulu ma le lua. Tātou tāusanga, tālo le whaafitai, whātoi senga, ma moli atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou wifo ma tālo i le atua. Le atua ma mānae lo mātou tamae whaavavau. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vale o malava lawafio. Lawafio lava na e whaia le vāvenga sili. I le soifua ma le ola o tangata o malo lo ai le pō o fuli tu mai. Mātou ala whai mai le nei tai au fau. O le aso e whaapopo i aso e tele wa e anga le lei nai lo mātou. O mātou vi ia la o fio e le nei tai au. No au mea lofa o le ola ma le malos. O e whaaso soa ma sanga tulu i mai pea mo i mātou. I aso uma o lo mātou. O mātou vi ia la o fio le atua. No le tele o lau tamawa inga whaasoa wa e tausi ai le tāwhatolu o le ola. I le tino i le mawhau whau ma le anga. O le ai lava se vai panoa e le i o iai lau pule whaasoa mo lo wanga le lei mo i mātou. O mātou whaafitai fo. O tā leni maanga wala au wina wa e whau ngā ina iai lo mātou ona. O le ngata ina tautua o mātou wa inga. Tautua lau e kāle si. Mātou wola ofu ina atu mo la o fio mo la o whiau mo le ngāloi. Whawhitai le tua.
no lo mātou malo o Samoa, o lo mātou tofi mai lau fio. O lo na ngata I fale, mo lo na lau ele leo ana tū maa na anga, ai meisi o lana ngana o whaafaingo fia eo no mātou whisota I atu I lau fio. Whaafetai lea tua no lau tāna lelei. O whaatala lelei nai Samoa, o mātou I loa, lo lava fina ngalo feta lai mai mo I mātou. Whaafetai lea tua no lau tūsipaia. O whai lava lea mata pasai lo mātou wola whaale whātua tua. Le mana o lo wanganga pa ia e tauto lua ina le vai, ma le le ato atoa o le tangata. Siri le whaafetai alo o tunu o ile nei Taeao. O le taulanga tu tasi e leto e whaalua ina, e ala le soifua ato atoa o lo lava lo pele o Yesu Keriso. Na ofo ina mai, na maliu, na tanu mia ile tuunga mau. O lona to e tu manu malo mai le oti, o whai lava lea mo mātou manu malo whaatasi malau fio. Ia o mātou tu mau pea I le whātua tua whaamau. I lau o fio le viinga o le whaamanu ma le whaanetanga, nei se I o le whaabavau lau. Pangalo wa lofa ma lo whaamau ni a te mātou. O mātou tau tino lava I lumo o lau o fio la mātou I whonga nei. O se atu nuu e anga sala pea lava pea I aso uma o lo mātou. Na la leo o mātou whaasifo I lau o fio, sila lofa mai au whonga. Mai wha ngalo le I whonga lo watunu. Wha ngalo mai lava yo mātou taitai whale kāle sia, taitai whale malo, taitai o a inga manu, si o lava ina ya mātou whanau. Wha ngalo lau fio. Te lina o awina I mātou ia wa fionga pa ia. A o se sera mātou wha mua, wa ese foile anga ya nga I eile tangata I le aso ma le aso. O mātou te talo lava mātou ele lumo lau fio. O mātou momo I vala uina ma tāleni. A o sa ili ai o mātou viinga. A o ngalo na whaafo I atu le viinga e te tau ma lau fio na e anga le ina I mātou. O ala uma nei le atua lo mātou tama. O anga sana lava le tangata I o luma. O mātou te talo. A vea ia le toto tā ua o Yesu Keriso na whaamalingi ina I lungo le satau. E whaamama ma whaama ngalo ai o mātou tangata angsa. O au mai pea la o fio, ni o mātou la ngona le tā ua o le loto salamo whaama oni I luma o la o fio. Ni o toi avatu I mātou le mawhitanga vāvala lata, ma la o fio I le ola whaama vau. Le atua o manuia, o la o fio lava o lo iai upo le ola. Mātou te talo le nei Taeao si e whaamanuia I a Samoa. Whaamanuia I ona taitai whaale malo, taitai whaale kāle sia, taitai o a inga manu, si o lava I ona tangata lau te. Ia iaile anga le lei o lau o fio ilo na ngata I whale, o ona lau ele ele. O so se ati na enga, o lo o ngalu lue ma puno wa ia I o tangata. Ia iaile anga le lei whaso o lau o fio. Mātou te talo le taape atuai o lo watunu le nei fo yaso. Le ese sengo whiau matiute, o whaiva wa e tutofi e ngalu lue ai. E o lava ina ia mātou whanau le o atu ma le toi fo I mai a o. Ia iaile anga le lei, mai ia pui puia pea e le mana o lau fio le atua le mātou tama. O mātou manatua, nai o mātou a inga, I Samoa nei mātou nua I mamau, e le lātou sa iringa manui. O nai whanau, o nai mātua, o uso matua whawhine. Ia iaile anga le lei whasoa o lau fio. Mātou manatua, le lalolangi vevesi mai lātou wāwhaina le tamau a inga, e o lava I le soifua o no taua ma whiwaiwai inga, whapea fōi ma whaamai. O lo lava mana e file mu ai, ma mau ai le tō manga o mātou tangata. O nisi o mātou te talo le tua. Whaatasi ma te talo le oa o le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo I nau mātou I lau fio, ia whaia pea lo fina ngalo, awa lava o no so mātou loto whaatau anau. O mātou te talo e ala lava ia Yesu Keriso lo mātou o lii mo lo mātou whaola. A o le manuia ma le file mu o lau fio le atua lo mātou tama. Le lofa sirisiri ese o Yesu Keriso lo mātou o lii mo lo mātou whaola. Ile male mawhitanga le mo tu sia ma lau fio a nganga pa iai. Tu mau mai lea o mātou lunga umanei. Ma lunga o lau whanau le lalo langi atoa. Nei se iau o le whaavavau lava. Amene.